Hello, hello, hello guys. Selamat datang, welcome to my back to YouTube channel gue. Malam ini kita akan ngelanjutin video gue yang sebelumnya, yaitu mengenal kosakata Betawi zaman dulu. Gue udah bikin video gue yang di part 1. Buat kalian yang belum nonton, tolong nonton dulu dan nyambung ke part 2 nya. Kali ini gue mau bikin yang part 2, sesuai dengan pertanyaan-pertanyaan dan kemarin ada request-request tentang pertanyaan beberapa kosakata Betawi. "Bang, tolong dilanjutin lagi dong, Bang, kosakatanya." Kali ini gue bakal lanjutin. Di sebelah gue udah ada narasumbernya, bintang tamu yang gue undang jauh-jauh dari dua rumah dari rumah gue, guys. Eh, dah Bang. Gimana sih ini ya? Masih dekat. Masih dekat. Dia juga Beda teman, RT. Teman kita, sahabat kita, abang-abangan kita lah. Beliau juga kayaknya sedikit kurang lebihnya banyak tahu tentang kosakata Betawi, makanya gue undang dia buat sekedar ngopi-ngopi dan kita ngobrol-ngobrol lagi, dan gue terinspirasi lagi buat bikin yang part 2 nya. Oke, sebelum gue lanjut video gue kali ini, gue tolong buat kalian yang belum subscribe channel gue, subscribe di channel kalian, like, kalian komen, kalian share video gue. Oke, nggak panjang lebar, malam ini kita kenalin, kita manggil siapa, Bang, ya? Bang Batok aja lah. Iyalah, lu udah kemarin udah Iya. ketemu kan. Kemarin gue ketemu, guys, di pinggir kali di video gue yang tentang Ciliwung yang gue lagi ke belakang belakang rumah gue ketemu Bang Batok dan gue undang lagi, dan dia masih ternyata malam ini ada waktu dan kebetulan alhamdulillah bisa ada Sibuk waktu saya. Buat silaturahmi. Dia sibuk, guys, buat mandiin burung. Burungnya burung burung kicau, bukan burung yang gandang. Hobi. Itu hobi, salah satu hobi dia juga. Oke guys, kita lanjut aja dengan pertanyaan pertama. Bang, sebelumnya Ya. sehat? Alhamdulillah. Nah, kemarin hari apa kemarin kita kesana ya? Lupa juga. Udah lumayan, udah 3 hari 4 harian ya. Iya, 3-4 harian ya. Ini malam ini lagi nggak ada apa-apa nih. Lagi pakai Nggak ada acara. Kita luang aja. Iya, dan alhamdulillah bisa tetap silaturahmi ya. Oke Bang, nih kita ngelanjutin, kalau kemarin kan kita bahas tentang Ciliwung. Nah, kita sedikit menyisipkan nasihat buat orang-orang yang masih buang sampah di bantaran kali Ciliwung. Malam ini jadi Bang, gue sebelum bikin ini gue ada part satunya. Jadi Jadi sebelumnya ada kosakata part satunya. Gue ngundang Encing Aing. Aing. Iya. Baru denger Aing. Iya. Baru namanya Aing. Ada, Bang. Oh, iya. Ya, nama aslinya Panggilannya doang kali Ibnu ya. Sahril. Oh, iya. Dipanggil Aing. Nah, ini manggilnya Encing juga. Nah, jadi dia kemarin nih ngundang dia. Jadi dia yang ngisi part satunya ada sekarang. Ini mau variasi ini. Ini ke Oh, Abang. iya. Biar ada variasinya lah. Iya. Oke. Guys, lanjut guys dengan pertanyaan pertama. Ini datang dari temen gue. Dia nanya tuh, "Tolong tanyain dong sama Encing lu yang kemarin." Sebelumnya dijawab karenanya bukan yang sekarang, kali ini malam ini jawab bukan gue, tapi Bang Batok. Tapi sama kok, kita juga dulu kecil bareng-bareng, tahu kecilnya. Jadi gue tahu benar kayaknya dua orang narasumber ini kayaknya kurang lebihnya tahu lah sedikit-sedikit tentang kosakata Betawi zaman dulu. Bang, pertanyaan pertama nih. Iya, Bang. Itu kosakata Betawi berarakan. Waduh, apaan nih berarakan? Kira-kira Oh, artinya berarakan. Berarakan, apaan tuh ya? Kalau berarakan itu sih sebenarnya berantakan. Oh, jadi berantakan. Berantakan. Ya. Kalau misalkan lu anak kecil main ya kan, lempar-lemparin tuh rumah udah kayak kapal pecah, berarakan. Oh iya benar, aneh juga sering tuh begitu di bilangin sama orang tua ya, ponakan lagi main. Masya Allah, rumah kayak kapal pecah pada berarakan begini. Oh, itu berantakan. Berantakan. Iya. Berarti guys, yang pertama itu berarakan itu artinya berantakan. Jadi Iya. sedikit sama, cuman Kalau orang dulu berarakan, harus sekarangnya berantakan gitu. Emang kalau bahasa Betawi itu sebenarnya yang simpel-simpel, kayak misalkan contoh nih, Bang, ya. Undangan itu kan kalau zaman dulu itu sebenarnya kita ke undangan, ayo kita ke undangan. Tapi kalau sekarang kan enggak, yuk kita kondangan. Jadi ngambil simpel, guys. Jadi kalau sebenarnya itu kondangan itu kita, yuk kita ke undangan pada. Tapi kalau sekarang kan kalau orang kita Betawi bilang ayo kondangan, padahal itu yuk kita ke undangan. Jadi disimpelin. Jadi emang bahasa Betawi luar biasa lah. Oke, Bang, untuk pertanyaan kedua nih, ada pertanyaan nih, yaitu ngejedok. Ngejedok apaan sih artinya? Oh, ngejedok. Serem juga ngejedok. Ngejedok, kita kalau lagi jalan nih ya. Ya. Misalkan di pinggir kali lah, di balai-balaian, tiba-tiba kita ngeliat temen kita ngejedok bae di situ. Oh, ngapain? Apaan tuh artinya? Ngejedok diem-diem bae. Oh, bisa kata Diem kalau aja. Nah, kalau bahasa resmi, bisa kata bahasa Indonesia itu berdiam diri. Berdiam diri. Ya. Kalau bahasa bakunya Bahasa bakunya itu berdiam diri, ngejedok. Ngejedok bae. Ngejedok bae lu. Iya, Pak. Ya, berarti pernah juga dengar aneh. Lu jangan ngejedok aja di depan pintu. Ntar jodoh lu lama. Nah, itu ya. Iya, benar. Iya, benar, guys. Gue juga pernah digituin, entah emaknya gue apa mas siapa ya. Gue digituin, lu jangan ngejedok aja lu di depan pintu. Jodoh lu lama gitu katanya. Ya, jedok itu berarti berdiam diri. Jadi kalau ada orang yang diam-diam terus duduk-duduk sendirian, lu teriakin aja, "Woi, ngejedok bae lu nyari duit," gituin, guys, ya. Oke. Terus ada lagi nih, Bang, pertanyaan gecol. Tolong tanyain dong lu mancing lu arti dari gecol. Gecol apaan sih, Bang, kira-kira, Bang? Gecol, gecol tuh nyenggol. Oh, nyenggol. Iya. Bisa diartiin benturan. Benturan. Nyenggol, benturan, pokoknya yang kepaduk. Bisa nggak? Enggak. Enggak, berarti Enggak, lu lagi jalan, tau-tau tiba-tiba bocah lari. Nah, tuh lu kegecol sama dia. Oh, senggolan sama tuh Nah, bocah. iya. Iya, berarti intinya, guys, gecol itu bersenggolan. Pokoknya garis besar bersenggolan aja. Nah, bisa ada benturan, cuman intinya bersenggolan. Oke. Pertanyaan yang keempat. Nih, dari temen aneh bilang dia diteriakin sama adeknya, "Bang, awas lompat, ada kobakan." Waduh, keren juga nih dia nanyanya. Apaan tuh, Bang, kira-kira kobakan? Dia diteriakin adeknya nih, "Bang, awas, jangan minggir, ada kobakan." Apaan tuh, Bang, kira-kira kobakan? Kobakan tuh genangan air. Oh, genangan air. Kobakan nyebutnya kalau bahasa Saya Betawi. kata ada juga bilang becek. Iya. Becek, becek. Lubang nih yang udah digenangin air tuh kobakan. Jadi kalau jalanan yang rusak terus ada airnya itu bilang kobakan. Kobakan. Oh, iya. Berarti Lubangnya lagi lari bisa nyemplung ke situ. Nah, berarti jalanan misalkan ente lihat nih, guys, ada jalanan rusak terus di situ ada air bergenang, itu bisa dibilang kobakan. Kobakan berarti timpalannya nyepret. Nyepret, cipretan. Nah, kalau lu lewat, awas jangan lewat kobakan, ntar kena cipretan lu, gitu ya. Iya. Iya, benar-benar, berarti garis besarnya genangan air, guys. Kobakan itu garis besarnya genangan air. Oke deh, Bang, buat yang terakhir kita bahasnya per part itu 5 kosakata aja, Bang. Soalnya kalau misalkan dibahas semuanya lama ya kan? Iyalah. Ya, banyak. Oke, yang terakhir kita nih, Bang, yang terakhir ya, yaitu ada yang nanya geprak. Itu kira-kira arti dari geprak, spesifikasinya, detailnya apa tuh, Bang, kira-kira geprak? Geprak lu mau tahu? Iya. Ini spesifikasinya. Iya. Nih, nih. Nah. Ente main Kali mukul, ya. Mukul aja, Bang. Nah, ini. muda nih. Walaupun dikit, yang penting ada. Nah, itu dia. Iyalah. Benar. Benar. Ini sisaan, guys, Mantap, mantap. Sisaan dari baba. Dengerin ya, Bang, punya tanah ditanamin sawi. Badan basah kayak abis mencangkul. Nah, Nah, jangan ngaku sebagai orang Betawi kalau cakep. belum bisa main pukul. Aja. Mentang-mentang artinya pukul, guys, gue mau diembat juga. Untung ada sisaan dikit. Iya, cakep juga tuh anak muda begitu. Iya lah, harus. Ini satu lagi Budaya. buat lo. Iya, apa tuh, Bang? Dari Pulau Gebang ke Cibitung. Widih, cakep. Ke Cibitung gue pikulan. Cakep. Kita malu sama arwahnya Bang Pitung. Masya Allah. Kalau kayak anak Betawi kagak bisa main pukul. Cakep. Tuh guys, itu pantun sekalian ya, Iya, ada pesan lah. Jadi orang jangan ngaku sebagai Keren orang ya, Betawi Bang. kalau belum bisa main pukul ya, walaupun sedikit ya bisa lah. Ya, ada lah, Bang. Ya, Bang. Punya Bener, walaupun bener. sedikit. Oke, Bang. Sebelumnya aneh ngeliat ente ngerokok, aneh juga pengen nyundut nih. Belakangnya dulu. Dari Iya tadi, ada. dari tadi bacot. Baca. Bacot mulu ya, Bang? Iya, nanti kayak SpongeBob. Bacot. Oke, Bang. Mungkin semoga requestan pertanyaan semoga bisa terjawab. Itu jadi beberapa tadi ada berarakan. Berarakan itu artinya berantakan. Terus kobakan. Kobakan itu Genangan artinya air. Genangan air. Terus gecol. Gecol Senggol. itu kesenggol. Terus ngejedok. Ngejedok itu artinya berdiam diri. Berdiam lu diem diri. Aja pokoknya lu diem itu lu ngejedok. Terus yang terakhir Males tadi lah. Yang gue mau diembat nih sama Bang Batok itu geprak. Geprak itu artinya pukul. Pukul artinya. Ya, semoga bisa terjawab buat teman-teman gue yang udah request pertanyaan dan buat kalian yang mau nge-request pertanyaan atau nanya-nanya tentang kosa-kosa kata Betawinya, tolong tulis di kolom komentar ya. Insya Allah kalau nanti kita ada waktu, umur panjang, sehat, kita Amin. Bisa bikin video selanjutnya. Oke, Bang Batok, itu aja mungkin ya sampai di sini. Ntar kita ada waktu, kita kumpul lagi, kita silaturahmi lagi. Iya. Salam sama keluarga di rumah biar pada sehat. Amin. Oke, guys, closing video gue kali ini. Terutama sebelum gue tutup, buat kalian yang belum mensubscribe video gue, tolong di subscribe di channel. Sekarang ya, like, comment, and share. Dan jika kalian suka dengan video ini, di like, di comment, dan di share. Dan semoga video kali ini bisa bermanfaat ya, Bang, ya. Amin. Ya, walaupun Iya. sedikit ada Sedikit yang lelucon, bermanfaat. Itu kan biar kita nggak ngantuk ya, Bang, bukan begitu, Bang? Bener. Ya, itu aja mungkin, guys, video gue kali ini dengan gue Ndi dan samping gue Bang Batok. Oke, itu aja mungkin yang bisa gue sampaikan pada malam hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bang, ntar ente habis ini mau kemana, Bang? Pulang? Nggak kemana-mana. Oh, ya udah, ngopi dulu aja kita ya. Iya kan, ngopi aja di mari. Iya. Tapi gorengannya nggak ada ini, ngopi Ya. doang. Ente nyeletuk aja, kamera masih nyala tuh kayaknya. Masih nyala. It's caught in the crossfire.